Dek, lihat tuh Dek. Depan tuh Dek. Dek. Kasih kan apa ya? Tolong di kan ya. Oh, tak yang buri kan pocan dulu. Di belakang itu ada jaketnya Ayang, Dek, bisa dipakai buat bantal, Dek. Dilipat-lipat di pojokan itu, Nak. Di belakangnya, Dek, bangku belakang. Belakangnya ya, kamu lipat-lipat buat bantal ya. Bantalan. Kasihan Dek sendirian. Lupa Ayang bahan bantal, udah inget kok lupa. Usum kelengkeng apa ora omahe? Jangan digeser-geser kok. Simpel. Jangan digeser-geser kok. Simpel. Belakangnya ya, kamu lipat-lipat buat bantal ya. Bantalan. Kasihan Dek sendirian. Lupa Ayang bahan bantal, udah inget kok lupa. Usum kelengkeng apa ora omahe? Omahe usum kelengkeng. Lagi usum nggak jane iki kelengkeng? Di belakang itu ada jaketnya. Jangan digeser-geser.
geser kok itu simpel ininya. Baru secang. Di belakang itu ada jaketnya ayah dek, bisa dipakai buat bantal dek, dilipat-lipat di pojokan itu nak, di belakangnya dek, bangku belakang, Ayah. belakangnya ya kamu lipat-lipat buat bantal ya. Bantalan. Kasihan dedek sendirian. Lupa yang bantal, udah inget kok lupa. Usap kelengkeng apa? Jangan digeser kok itu simpel ininya. Jangan digeser kok itu simpel ininya. Jangan digeser kok itu simpel ininya.
Bantal enak ya. Di belakang itu ada jaketnya ayang dek, bisa dipakai buat bantal dek, dilipat-lipat di pojokan itu nak, di belakangnya dek, bangku belakang, Ayah. Bantalan. belakangnya ya kamu lipat-lipat buat bantal ya. Bantalan. Kasihan dedek sendirian. Lupa ayang bahan bantal, udah inget kok lupa. Usum kelengkeng apa? Jangan digeser-geser loh. Loh. Pusing loh. Ininya loh. Malah kan hai Ya, apa sudah mau tas rapor ini. Tadi koper satu sama kardusnya pak ya? iya bener kan. Ya. Alhamdulillah. Malah kan hai Ya, apa sudah mau tas rapor ini. Dek, lihat tuh dedek. Depan tuh dek. Dedek. Kasih kan apa ya? Tolong ini pegang nggak? Oh, tak yang buri kan pocan dulu.